Itu natui. Nah, kita lagi main game Kick Hill atau namanya Playing Cards Paycheck X. Punya banyak. Sebanyak itu ya yang main game ini. Wow. Masa begitu doang sih? Mana nih? Ya ke... Coba bilang sama Tuko dulu. Mau kemana Tuk? Seberang aja lah katanya. Sembarang aja. Ini kagak. Sama seksi my duit.